Con vuestros propios pensamientos y con el derecho de poder desarrollarlos sin que sean pisados, del mismo modo que nunca se podrán pisar los pensamientos del compañero. Nos referimos al poder del agua, a la emoción y el corazón. El amor no puede ahogar, no puede ahogar o atar, solo puede liberar a la persona. Del mismo modo, la copa de amor que lleváis en vuestro interior no puede permanecer cerrada para uso personal, sino que ha de abrirse al mundo con plena confianza y con el apoyo del compañero en el viaje de la vida. Hablamos del poder del fuego. Es la pasión, el placer, la creatividad. Los dos sois seres sexuales y creativos, y como tal tenéis sueños, proyectos de futuro, deseos a los que queréis acercaros. Del mismo modo que no se pisarán vuestros deseos, no podéis ocultar ni reprimir los deseos y proyectos de vuestro compañero. Las relaciones sanas crean lazos de seda y no cadenas y jaulas de metal. Finalmente, hablaremos de la tierra, el campo material de la persona, dentro de vuestra casa, de la ciudad, del mundo, del todo. Fran e Igor tienen su propio terreno vital, como pareja y como persona.
un terreno que siempre tendrá que existir y que jamás podrá ser menospreciado o ocultado. Así pasaremos a completar la unión de Igor y Fran, que en ningún momento son de nadie o pertenecen a nadie, y que libremente decidís uniros en amor y espiritualidad. Cogeos de la mano y atentamente y con todo nuestro amor os declaramos oficialmente unidos en próspero matrimonio. Lo que Dios ha unido en la tierra, que no lo sepa el mundo. ¡Viva el novio! ¡Puedes besarse! Oye, que tú tienes que dejarme de ahora. Es que le dijo que usted está haciendo. Es que me está doliendo. A ver si esto lo tengo. A ver, lo tienes que decir al micro. Oye, es que va a llegar aquí. Mira cómo mola, cómo se lo doy. Pues que el viaje de novios nos vamos a Ámsterdam y después nos vamos a Disney París. A una suite en el Hotel New York. ¡Ahora con él! ¡Yo me quiero pedir! ¡Qué falso eres, Frank! Oye, ya, ¡si quieres de nuevo! ¡Y el otro está joven! ¡No me quiero de nuevo! ¡Qué malo! ¡Qué falso! ¡Siempre esa sonrisa tenía que ir! ¡Venga, que te veamos juntos! ¡Carlos! ¡Carlos! ¡Que se van a ir a la suite del niño! ¡Y esa Santa Fe y tal está Santa Fe! ¡Ahí, ahí, ahí! Thank you.
también. Un saludo para los novios.